Pälzer Luftsalpeter von Karl Räder. In unsrer Zeit, do weeß e jeder, dass mer zum Dünge braucht Salpeter. Den hot mer als in frierer Zeit vun Chile riwwergeholt, ihr Leit, un zwar fer schweres deitsches Geld, un hot gedingt demit unser Feld, weil unsern Mischt, es konnt em bange, fer so viel Meiler wollt net lange. Uf emol werd bei uns bekannt, dass iwwerm Meer im Chileland allmählich all werd de Salpeter. Ei, vun was lebt dann Deitschland später? Frocht jetzt voll Sorg die Wissenschaft, un sie geht dra mit voller Kraft un hot gebrutzelt un probiert un unnersucht un laboriert. Ach Gott, manch liewi langi Nacht hot mancher Dokter durchgewacht un hot gerechent un sich bsunne, un endlich, endlich hän se's gfunne, un 's is gelunge de Chemie, de Stickstoff aus de Luft zu ziehe. Heit weeß jedes Kind, so wie ich hoff, dass Luft aus Stick un Sauerstoff im große Ganze noch besteht. 'S hot sich bloß noch drum gedreht, en gute, praktische Weg zu finne, des Stickstoffgas an was zu binne, so dass es jeder Bauersmann uf Feld un Acker streie kann. Un der berühmt Professor Haber hot gsaat, do gibt's kä Wenn un Aber, en Schlager wär's fer e Genie in unsre chemisch Industrie. Wie wär's, des wär e Meeschterstick fer eier Anilinfabrik. Doch was im Kläne klappt ganz schä, will oft im Große gar net gehe, un chemische Dokter, Ingenieur sin jetzt so dra un hinnerher un hän gezeichent un probiert un hän gebaut un konstruiert un hän Millione neigehängt un nachts als driwwer nochgedenkt un hän getriwwe un gedrost un hän kä Kortel nochgelosst. Die Seel devun tut jeder kenne, drum will ich do ken Name nenne. Un Techniker un Laborant un all die Gschäftsleit Hand in Hand un Kaufleit, Meeschter, Arbeitsmann, e jeder hilft mit, was er kann. Un endlich, endlich is es gange. Hurra, mer hän de Stickstoff gfange. Un jetzt, jetzt geht e Baue los. Amerikanisch, riesegroß. Im Leuna-Werk in Oppau draus. Ihr Leit, wo will dann des noch naus? Maschine hän se do gebaut, so riesig, dass es em ordentlich graut. Des rauscht un faucht un kracht un kreckst, do meenscht wahrhaftig, do werd ghext. 's is e Gewusel, ach herrje, Alt-Babylon war nix dageh. Un ball is 100-tonneweis de Stickstoffdinger bliedeweiß un zart wie Pälzer Wezemehl erausgeloffe, meiner Seel. Un heit, heit kennen alle Bauere im ganze Reich den schwewelsaure, de Harnstoff erscht, der Stickstoffclou, den kennt heit jeder Bauerebu. Natierlich gibt's ach annere Arte fer Feld un Wingert, Obst un Garte. Ich will eich gar net demit quäle, die Sorte all do ufzuzähle. Ganz Deitschland werd, 's is wohr, ihr Leit, drum vun de ganze Welt beneid. Ihr froen, wie's zugeht, Schritt fer Schritt? Ihr Leit, nee, des verrot ich net. Un wann ich's wisst, ich deet's net sage. Nee, dass in Großamerika un sunscht im Ausland rund e jeder uns nochmacht, unsern Luftsalpeter. Dass unser Volk zu Not un Neid noch mehr in Zukunft Hunger leid. Nee, nee, ich du ken Schwanz verrote, do wär ich jo en Lump un Schote. Un jetzt geht es Stickstoffsalz enaus. Un jeder Bauer streht es aus. Un noch Rezepte ausstudiert, werd's em Acker zugeführt. E jeder Landwirt hot's im Gfühl un jetzt, jetzt wachst fascht noch mol so viel. Geh nur ins Feld, an alle Wege gibt's Grumbeere jetzt wie Schwademäge. Un Korn, mir Pälzer spaßen gern, so dick fascht wie die Perschingkern. Un Krautkepp gibt's jetzt, offe gsaat, so groß schier wie e Mielerad. Un Gurke, s werd em Angscht un Bang, die klenscht werd fascht en Meter lang. Un so geht's weiter mit Karotte, mit Riewe, Duwak, Mais un Schlotte, mit Laach un Sellerie un Spinat, mit Blummekohl un Koppsalat. Vor allem wirkt der Stickstoff fei fer Wisse, Obst un Pälzerwei. Es is halt Kunschtmischt, potenziert. Net wohlfeil, awwer er rendiert. So is es ach mit Klee un Futter. Wo Futter is, gibt's Milch un Butter. Un dort, wo Vorrat in de Scheier, gibt's noch un noch a Fleesch un Eier. Un dort, wo Fleesch is, Fett un Brot, vergeht a noch un noch die Not. Do gibt's ach widder Fred un Kraft. Do werd a widder luschtig gschafft. Wo gschafft werd, werd ach produziert un War ins Ausland expediert. Wann Deutschland ausfiehrt in die Welt, kriegt's widder Rohstoff rei un Geld. Un geht's ach net vun heit uf moie, des macht uns Pälzer gar ke Sorge. Un so geht's, wie mir hoffen, heiter im Kreis un Kringel rum als weiter. Un noch un noch werd alles billig, es Fleesch, die Eier, Fett un Millich, un Kleider, Heiser, Schuh un Brot, un endlich kumme mer aus de Not un kennen langsam unnerdesse Krieg, Leid un Tod un Not vergesse. Un unsern Retter, des fühlt jeder, des is de Pälzer Luftsalpeter.